¿Cómo dejar de roncar? Si eres de aquellas personas que roncas mucho o no dejas dormir a tu pareja por roncar, este video es para ti. Ponga mucha atención. Ingredientes: ajo. Preparación. En una olla echar medio litro de agua, le vas a agregar una cabeza de ajo sin cáscara, bien machacada. Lo vas a poner a hervir por 10 minutos, luego lo vas a bajar y lo vas a colar. Modo de uso. Va a tomar una taza de esta preparación todos los días en las noches antes de ir a dormir. Esto lo vas a hacer por 10 días seguidos, una excelente receta para dejar de roncar. Hágalo como te lo estoy indicando.